喝吧，欧拉，喝喝吧，欧拉，喝喝吧，欧拉，喝喝吧。这笨蛋呢，妈妈，我去一下啊。好的，站着啊。啊，嗯，好。现在一分钟、两分钟碰，我就去一下。嗯，好的啊，加油啊。好，妈妈。说我们女人就是这样辛苦哦。对。我去了，妈妈啊，拜拜。妈妈。Teman-teman, sekarang saya mau langsung ke ruangan persalinan sana karena rasa kontraksinya itu datang setiap 2 atau 1 menit sekali. Bisa ya? Bisa ya? Mama pukul ya? Kamu sangat sibuk ya? Sibuk ya? Mama, aku lihat ke dua-dua. Mama, aku lihat ke dua-dua. Ini, ini. Mama, kan.妈妈加油！你我健康。Kata perawatnya kalau sakit datang rasa kontraksinya itu seharus begini teman-teman, goyang-goyang naik turun begitu. Nah ini rasa sakitnya sudah datang lagi. Kita sakit lagi susah. Thank you.
心像他们一样吧。你看我这样的床上这样也可以啊，好吧？我这个横杆板打这样的，要不要？披上吗？披上，垫披上的就可以。那现在是晚上的8点多，我老婆已经进产房了，快要结束分娩了。我现在感觉非常担心，有点紧张。不过我相信我老婆，她一定可以的。我老婆非常非常棒，她一定可以顺顺利利、平平安安的生下小宝宝。我相信她。
慢的慢，意思你给我已经在产房快一个小时了，医生让我等在这里，我不能进去，我只能在这等着，我现在非常非常着急，我还想进去陪他。小宝宝已经出生了，我听到他在哭。能不能听到了没有？小宝宝哭的声音。我现在很想进去，但是还不可以。等等等，医生说我现在可以进去了，我现在要去看一下我的老婆跟孩子。Bismillahirrahmanirrahim. Allah akbar, Allah akbar. Allah akbar, Allah akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.Hayya 'ala shalah, hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.小妹妹，爸爸宝宝，哦，难怪，哦。哎呦呦呦，他怎么的？我阿哥，Hello, 恩丹的学习哥哥这样讲啊。哦，我是女宝宝哦。哦，女儿哦。嘟啊嘟。都这样吗？都这样不要。咦咦咦！啊，他说啊，爸爸好，他这样说。哦，爸爸，爸爸不好了啊，要睡觉啊，睡觉。哦，这样睡啊，小宝宝刚出生要这样睡啊。好了，好的，好的。
爸爸我冷啊、哦、女儿冷啊，那爸爸这里应该穿被子啊，怎么了吗？那男主比让家低一我啥都被子拿给Alhamdulillah proses persalinan atau proses lahiranku berjalan dengan lancar teman-teman. Terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah mendoakan dari dulu sampai sekarang, yang sudah mendoakan supaya lahiran berjalan dengan lancar, ibu dan bayi selamat, sehat, alhamdulillah semuanya terkabul. Tadi waktu lahiran itu suamiku tidak temani di dalam teman-teman karena tidak bisa. Jadi hanya saya, terus dua perawat dan satu dokter. Wow, tadi luar biasa sekali pas miminya Abil itu lahir teman-teman. Langsung terharu menangis. Terus perawatnya bilang, jangan menangis, harus bahagia, selamat, selamat, begitu. Cantik sekali anaknya. Saya kaget teman-teman, ternyata tebakannya Abil benar, begitu adiknya Mimi. Suamiku juga tidak percaya tadi. Pasangku. Nanti pas suamiku diperbolehkan masuk saat semuanya sudah selesai teman-teman. Baby juga sudah pakai pakaian. Nah, suamiku langsung tanya ke perawatnya, anaknya laki-laki atau perempuan? Perawatnya belum mau kasih tahu ke suamiku, langsung dibukakan begitu, kasih lihat langsung. Dan dia senang, terharu. Tapi saya belum lihat reaksi mama dan Abil pertama kali lihat miminya. Hanya suamiku tadi yang lihat dan suamiku sudah ceritakan. Sebentar lagi saya boleh keluar teman-teman dari sini sekitar 1 jam lagi.